Brate, evo me u banci. Mnogo novaca. Ja plaćam mjesečno što imam račun i da ga ne upotrebljavam, plaćam proviziju. Moram platiti proviziju da ne koristim račun. I zato dobiješ čašu vode. Dobiješ čašu vode besplatno. Za svu tu proviziju što banka uzima, dobiješ besplatno čašu vode. A ja se mislim, imam ja vode na šopotu. Ima ja vode na šopotu, ako ću 100 litara uzeti besplatno,